Esto es, después de muchas semanas de no hacerlo, el peso. Y bien, la mujer que aquí nos acompaña es doña Gloria Fuertes, una de las grandes poetas españolas del siglo XX, madrileña, nacida en 1917 y fallecida en 1998 a los 81 años de edad. Voy a leer 3 poemas. Ya saben que no doy las biografías de los poetas porque los poetas no deberían tener biografía, tienen poemas. Luego cuando uno entra en sus vidas, pues son como cualquiera de nosotros, tienen defectos, meten la pata, dicen tonterías, tienen adscripciones ideológicas repelentes, creen en tonterías o se han portado mal con otras personas. Si es que los poetas son humanos y a veces ser poeta es ser más humano que otros, y entonces, pues para evitarnos esos problemas, no hablaremos de la biografía. Pero sí hablaremos de los amores de los poetas, y en este caso, este es uno de los amores de Gloria Fuertes, y el poema se llama Cuando te nombran. Cuando te nombran, me roban un poquito de tu nombre. Parece mentira que media docena de letras digan tanto. Mi locura sería deshacer las murallas con tu nombre. Iría pintando todas las paredes. No quedaría un pozo sin que yo asomara para decir tu nombre, ni montaña de piedra donde yo no gritara, enseñándole al eco tus 6 letras distintas. Mi locura sería enseñar a las aves a cantarlo, enseñar a los peces a beberlo, enseñar a los hombres que no hay nada como volverme loco y repetir tu nombre. Mi locura sería olvidarme de todo, de las 22 letras restantes, de los números, de los libros leídos, de los versos creados. Saludar con tu nombre, pedir pan con tu nombre. Siempre dice lo mismo, dirían a mi paso, y yo tan orgullosa, tan feliz, tan campante. Y me iré al otro mundo con tu nombre en la boca. A todas las preguntas responderé tu nombre. Los jueces y los santos no van a entender nada. Dios me condenaría a decirlo sin parar, para siempre. Chicos, esto es un poema de amor. Esto es un poema de amor, lo demás es otra cosa. Y sobre el mismo tema del nombre, tiene una cosa más breve que se llama Ya ves qué tontería. Ya ves qué tontería, me gusta escribir tu nombre. Llenar papeles con tu nombre, llenar el aire con tu nombre, decir a los niños tu nombre, escribir a mi padre muerto y contarle que te llamas así. Me creo que siempre que lo digo me oyes, me creo que da buena suerte. Voy por las calles tan contenta y no llevo encima más que tu nombre. Podría ser de hecho una segunda parte del primer poema. Y está esta autobiografía que se hace la propia poeta Gloria Fuertes. Autobio. Nací a muy temprana edad. Dejé de ser analfabeta a los 3 años, virgen a los 18, mártir a los 50. Aprendí a montar en bicicleta cuando no me llegaban los pies a los pedales, a besar cuando no me llegaban los pechos a la boca. Muy pronto conseguí la madurez. En el colegio la primera en urbanidad, historia sagrada y declamación. Ni álgebra ni la Sor Maripili me iban. Me echaron. Nací sin una peseta. Ahora, después de 50 años de trabajar, tengo 2. Y este último pequeño poema de Gloria Fuertes, a quien se le agradece enormemente la poesía. Y cómo es poco importante a quién es el objeto de tu amor cuando haces un poema de amor, ¿no? Si cualquier otro enamorado lo puede tomar y sentir lo propio. Esto se llama Todo el pasado. Todo el pasado se quiere apoderar de mí y yo me quiero apoderar del futuro. Me dislocan la cabeza para que mire atrás y yo quiero mirar adelante. No me asustan la soledad y el silencio, son los lugares preferidos de Dios para manifestarse. Mi eterna gratitud a los que no me quieren, siempre les recordaré a la hora del sol.
No puedo detenerme. Perdonad, tengo prisa. Soy un río de fuerza. Si me detengo, moriré ahogada en mi propio remanso. Y así es, algo de la poesía de Gloria Fuertes, de verdad, una maravillosa maestra del uso del idioma español.